So, bye guys. Thank you for watching. See you po sa mga next vlog ko.